Temporada di 1 di augustus te cu 17 di augustus ta dedica na e topico di lechi di pecho. E ta un forma di alimentacion pa un baby cu tin un cantidad di beneficio tanto pa e baby como pa e propio mama. Na aña 2001 a introduci un maneho nacional pa tur e mamanan cu tin un yiu bou di 9 luna y cu ta labora, pa ta ariba e mesun liña cu nan dunador di trabou. Den esaki poco poco nos ta mira progreso cu ta bay dilanti pasobra cu e ta importante tambe pa salubridad publico pa esaki keda bay den miho caminda pa e cifranan por subi pasobra cu lechi pecho ta e prome bases cu cada mucha mester haya cu ta ideal pa nan pa nan futuro. Lechi pecho no solamente ta bon na baby pero tambe ora cu bo ta grandi, dus hendenan adulto cu a haya lechi pecho tin beneficio ainda ora cu nan tin 30 aña pasobra bo por ripara awor aki cu entre otro di diabetes of obesitas tambe ta factornan cu nos ta mira cu na grandi por causa hopi problema y esaki por wordo preveni of miho dicho e riesgonan por ta menos si bo por a haya lechi di pecho. E tendencia den ultimo aña ta, un ser humano ta mas consciente di e beneficionan di lechi di pecho for di chikito te na grandi. Esaki ta algo cu toch nos ta mira tendencia den mundo cu hendenan ta cambia nan estilo di bida, cu nos kier pa tur mucha por haya esaki. Mirando esaki, nos a traha hopi duro riba un ley varios aña pasa cu na 2007 a bin na vigor y e ley ta stipula cu tur mama tin derecho pa duna lechi di pecho na pia di trabou. Y esey ta te dia cu e mucha cumpli 9 luna, e mama por haci uso di dje maximal 25% di su horarionan cu ta traha, dus maximal 2 ora pa dia, pa asina e percura pa e produccion no por bay atras, pasobra e ora ta e oportunidad pa saca e lechi, sea e ta bay seca baby, baby ta bin trabou, of e ta pomp na pia di trabou, of na cas. E maneho nacional ta den vigor pa algun aña caba. Lastima a tuma nota cu esaki no ta bay 1, 2, 3. Diariamente Pro Lechi Mama y tambe kinan na Departamento di Salud Publico nos ta haya yamadanan di doño di trabou y di mamanan ta puntra con e ley exactamente ta exactamente ta insera, con e ta bay, con nan tin cu haciele y bo ta ripara tambe cu pa tur persona ta diferente, tur baby ta diferente, tur mama ta diferente y tur combinacion di mama cu baby ta diferente. Dus no automaticamente e mester ta asina cu e mester tuma di tal ora pa tal ora, etc. E ta echt individual e por wordo mira y nos por guia esaki tambe. E idea no ta cu hopi hende ta kere cu bo ta bay cas 2 ora mas trempan y preferiblemente pega bo pausa na dje, pasobra un baby no ta bebe 3 ora tras otro. Dus esakinan tambe, den caso excepcional, den overleg cu nos, nos por bisa, nos por yega na cierto otro motivonan cu nos ta bisa nos ta haciele tanto ora tras otro, pero normalmente e ta wordo interrumpi regularmente. E tema aki ta lechi di pecho, un triunfo pa bida largo. Hopi hende no ta consciente cu lechi di pecho no ta unicamente beneficioso na momento cu ta wordo duna, pero alabes tin un efecto positivo pa bida largo. Ariba salud di persona cu a ricibi esaki durante su infancia. Mirando e situacion na Aruba, nos por bisa cu nos ta den bon caminda y mi ta hopi contento di esey. Paso siman pasa, 2 siman pasa, m'a bay nos a biaha Marlene Giel di hospital y mi persona nos a biaha pa Phoenix, Arizona, pa asisti na un conferencia cu tin di mundialmente, cu tin anual, y e tema e aña aki ta breastfeeding in the real world, a real challenge. Y einan nos a sinta hunto cu nuebe otro lactation consultants y na unda cu nos a wak tambe e balor di nos como professionals nan den e field, pasobra cu no ta asina zomaar e mundo su cifranan ta subi. Lechi di pecho ta algo natural, pero e no ta algo hopi facil, e no ta bay automaticamente bon. Y si un mama no haya e guia profesional cu e mester fe cuminsamento, hopi biaha e mama no ta logra. Dus no ta paso cu e mama no kier duna, pero e no ta bay manera cu el a desea. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. Durante un congreso na Arizona, cu enfoke riba e lechi di pecho den mundo actual, a sali na cla cu Aruba ta riba e bon caminda y cu semper tin espacio pa mehoracion den diferente aspecto ora cu ta trata di lechi di pecho pa baby. Estudionan cu ta tuma lugar, cada biaha ta presenta informacion valioso pa e lucha aki.